You've made an eclectic mix of games over the years. You've always had a very interesting range of inspirations. Can you talk about how you came up with the idea for this game? 今回のゲームはどういう発想から始まりましたか？もともとはですね、From the 怖い start, ゾンビゲームってたくさん世の中 there's に so あるん many ですけど、 scary zombie games out なん there, かそうじゃない、 but I もっと wanted ポップで something 誰で more も遊べるような more ゾンビゲームを作りたいと思ったんですね。more popular culture based and a zombie game that anybody could play. で、あとはその頭の中でチアリ And ーダ in ー my が mind, チェーンソーを持って戦う this っていうイメージが idea あって、 of a cheerleader with a chainsaw doing the fighting, まあロール and チェーンソーの原型になりますね。 so that's the where the idea started. I've heard that you've said before that Fast Times at Ridgemont High and 80s sort of movies may have been some inspiration. Can you talk about that at all? How does that become a zombie movie? Or game? 学園パニック、要はアメリカ So の like 学園コメディみたいなものが panic in the school, high school movies, high school 学校が舞台で theme, いろんなことが起きて、 and ではちゃめちゃ staging に it in な the って high みたいな。 school and それ how がすごく things kind of go 劇場の中で topsy-turvy and イメージだったり crazy. とか、あともともと僕ショーン・ペンが好きな And の I で、 like Sean Penn, まあ、彼の映画必ず見るようにしてるんです and I like to see all his で movies. バッドボーイズも僕大好きだったん Bad ですけど、 Boys I like very much. なんかそのイメージがずーっと頭の中に So 残って those images were sort of in my それ mind がある時 someplace. パニックがイコールゾンビになった And then the panic became the zombie part. ああこれはちょっと面白い And I thought, oh, this might be something fun それ to が deal インスピ with. レーションの原型ですね。 So that's where the original inspiration came from. I notice in a lot of your games you have some very similar themes. And I'm wondering, are those themes that you deliberately put into the game, or do they just come about organically? Like a lot of your games will have mini games inside of them, or you'll have hallways or hotels, with the number 51. いやいやいや、まあ51番はスタッフの51 is おふざけなんですけど、 it's a joke among my staff members. そうですね、ミニゲームとか、まあいろんなギミックみたい Yeah, な the ものっていう mini のは games and those まあや gimmicks. っぱり僕はビデオゲームって一つの体験だと思 Well, うんですよね。 it's 当然 a video 遊びでもあるん game ですけれど is も、 entertainment and だけど it's そこを also や a っぱり form of 長 play. い時間一つのキャラクターの人生だ So ったりと it's かある時間 part を of 共 the 有 life of a する。でその時にやっぱ character. り僕はいろんな体験をしていろんなコンディション So を the 作って various やりたいなって conditions and すでに situations 持って that る can んで、 occur, まあそれでもう普通の those are always on my シナリオ mind. だけじゃなくて違うゲームの体験をして、 Experiencing other games within the ま game. あそういったそうですね意識で毎回そういうイメージ So を I 作ってますね。 I それ have はスタッ that フ in も一緒 my に共有 mind, して and I think this, はい my staff 作り方です。 and I believe that this is the kind of format that we want to follow. People have said that you're an auteur in that you make games that really reflect your personality and the way you want the game to look, as opposed to it being a group effort. Do you think that's true? そうですね。まあ僕自身も当然アイデア出すんですけども。 Well, I have ソ ideas, ッパーのどちらかというと、まあイデオロギーみたいなものっていう so it's も an のが ideology, やはりまあ長い年月の中でスタッフの中にやっぱりこう息づいてる。 and my staff know, what that ideology is, the way of thinking is. So this idea of Nick, this is something that my staff came up with. And so there's the interplay with Nick and Juliet, and how to make it fun. And so we come up with that policy. So whatever new ideas there are, it's not just myself, but the staff as well. So it's possible to come up with the most fun and entertaining for the players. And so we do our best to do what we can with the various minds that come to be to work on the project. Do you you always, not always, but often have an interesting sort of love relationship in the game? And interesting maybe is being kind. I mean, you have a decapitated head in this one. What is that? Should people read something into that? Are you trying to say something deeper about relationships, do you think? もっと深い意味の関係について何かコメントをしようとしているとかあるんですか？いや、まあでもやはりどれだけそうですね。難しいな。It's a hard question. 難しくない。Well, no, wait. でもなんていうんですかね。
ジュリエットとニックの愛っていうの Juliet は and Nick's 環 love, 境が変わることなく彼らの even 結びつきが though 強いっていう the のは environment is 一つ different, they have ニ a ックの姿 deeper 表 relationship. してるん I です mean, けど、でも Nick そんな looks a 手伝ってること certain じゃない way, です but よ it's not でも that. ニックにとっては So ジュリエットのためだったら何でもするって But 愛 Nick の would do 強い気持ち anything だ for Juliet. それはなんかうまく描けてるんじゃないかな And I っていう気が think するん it ですよ came out. はいでそのニックはけなげですし And Nick is just kind of easygoing and, that is himself. And when people play the game, what is it you're hoping that they're going to feel? And what sort of experience do you think that they'll get out of it? ああそうですね今回はでもやっぱりなんていうのかなすごく笑ってほしいです This time I want the player to な have んていうの some か good な laughs. 頭の中空っぽにして遊んでもらっても僕はもうすごく楽しんでもらえるゲーム And I think it's something if they could just enjoy it and kind of empty their own heads and get into the game and have fun. 最終的にはプレイヤーのみんなは本当にジュレットのことが好きになって But in the end, I want the players ジュレットとニック to の like 彼らの結末っていうのが Juliet, 多分すごく気になると思います and I think they're concerned about what's going to happen to the two of them. なんかそういう最後は本当にキャラクター全員を好きになってくれるような And なんか so I 今 want 回はそういう体験になってく so れ I るんじゃ want ない it か to な be an って僕は experience so that 思ってます Juliet and that people and enjoy their relationship and what comes of it. And I want the audience to like the characters でそして必ずもう一回彼女たちに会いたいと and to feel that they 僕は思 want ってるんじゃ to ないかと思い meet ます that the player would like to meet up with Juliet and Nick もう一回じゃないな何回で oh も会いたいと思う many times は Many times. Yeah. So a sequel. じゃあシークエルを作るバージョン2作るいいやもう作りたいです I'd like to いや I'd like to do that Do you think that this game will attract a different audience than the last game you made? 前回 Or のゲームに比べて a broader 対 audience? 象はもっと大きくなると思いますかそうですねやっぱり新しい IP ですし It's a new IP すごく新しいアイデアがたくさん入ってる lots of ゲー new ムなんですけど ideas that I've tried to ただやは incorporate り多くの人にジュリエットというキャラクターで彼女のアイドル so 性 Juliet is そ an れが idol 幅広く多くの人たち And I に think that 多分 will 届いてくれるんじゃないかなと思います attract はい a new audience When you say idol, do you mean in the sense of a Japanese idol? 日本風のアイドルですかいやそれはもう世界共通の No, アイ I ドル think it's a worldwide idol いやブリトニー・スピアーズのような like Britney Spears いやブリトニーはもうアメリカ人みんな好きですし because everybody 日本 loves のファンたちも Britney and she has lots of 彼 fans 女のよう in な Japan アイドルスターになってほしい so I would like Juliet to become an idol star やっぱりビデオゲームの長い間の長い時間のアイドル so an idol for a long time like Laura Craft はい新しいニューヒロインが A new 誕生 heroine してくれればいいなと思います and so I hope that it's a birth of a new heroine of that type What do you think about? There's been a lot of reimagining of heroines now. Laura Croft, you've mentioned, she's been completely reimagined to be sort of more gritty and a little more realistic. What do you think of that movement? キャラクターですけれどもその辺そういうことはどう思いますかそうですねなので今の時代のヒロインにはちょうどその I think she's a good heroine for パーソナリティ this が合ってるんじゃないかなという気がします place and time in this world that we live in